Igitumye uriho, hariho ibintu bitanu Yesu agomba kushitsa. Icya mbere ni ugushima Imana, kuyihesha icubahiro, kuyitazira, kuyihimbaza, ubusabane hamwe nayo, kuyikunda. Kandi murazi ko ariryo bwirizwa rikuru, nico cya mbere. Imana yarakuremeye kuyishima, uri mu rusengero, utari mu rusengero, uri mu cyumba cyawe, ushyitse icyo Imana yakuremeye cya mbere cyo kuyishima, cyo kuyiha icubahiro, cyo kuyihimbaza, ukayikunda rwose, ukumva yuko mumatanye nayo. Ikigira kabiri yakuremeye nibwirizwa rya kabiri rikurikira: gukunda bene data, ubusabane na bene data, kwifatanya na bene data. Umaze kwifatanya n'Imana, uca ugaruka wifatanye na bene data, ubakunde. Ikigira gatatu, gukuza ubuzima bw'impwemu. Icyo nacyo biri mu byo Imana yakuremeye, ukuze ubuzima bw'impwemu, kubera Imana dusenga ari mpwemu. Nawe utabaye uw'impwemu, ntuzoyisenga ngo bigire icyo bimara, ntibizogira ikimazi. Ukwiye kuba uw'impwemu, ukuze ubuzima bw'impwemu, umenye ukuntu mugendana n'iyo Mana y'impwemu, umenye ukuntu muganira n'iyo Mana y'impwemu. Umaze gukuza ubuzima bw'impwemu, ibyo bica bituma uganira n'Imana mu buryo bw'impwemu, Imana nayo ikaryoherwa. Haleluya! Ikigira kane ni ugukora. Imana yarakuremeye gukora, ukorere bene data, ukorere Imana, ukore kugira ngo uronke n'ibigutunga. Gukora, Imana ntiyaturemeye kuba abanebwe, Imana ntiyaturemeye kuryama gusa, oya. Nicyo gituma yaremye ijoro ngo turyame turuhuke, hanyuma ku murango duce tugenda ku kivi, duce tujya gukora, kuko na data arakora, na Yesu arakora, natwe dutegerezwa gukora. Haleluya! Ikigira gatanu rero ni rya tegeko rikuru Yesu yadusigira ryo kugenda kuvuga ubutumwa bwiza. Burya mu ntumbero Imana yakuremeye rero, mu ntumbero Imana yakuremeye harimwo kuvuga ubutumwa bwiza. Woba wicaye aho utaravuga, ata muntu n'umwe urazana kuri Kristo, ariko umenye yuko mu by'Imana yakuremeye harimwo kuzana abantu kuri Kristo. Haleluya! Turaba misiyonere mu gikorwa cy'Imana. Usomye insiguro ya mission, ryavuye ngo muri vuga ry'ikilatini rivuga ngo envoyé. Rero turi abamisiyonere, turi abarungitswe. Nicyo gituma yavuze ngo: "Nk'uko data yantumye, nanjye niko ndabatumye, ndabarungitse." Muri abamisiyonere, mugabo yaturungitse mu isi kuvuga, gushishikara igikorwa yakoze. Haleluya! Uri umukristo rero bisigura yuko uri uwatumwe mu isi.